Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Тамадала. Тамадала кёп тюрлю боладыла. Оноучу тамада, къуллукъчу тамада, иш тамада, джыл бла тамада. Оноучу тамада оноу этеди, къуллукъчу тамада аны оноуун джашауда бардырады. Иш тамада оноуун да, толтургъанын да кеси этеди. Сёз ючюн, джыйын тамада кюз ишледе, джол, кёпюр, беджен ишлеген заманда, мамматлыкъда, малчы къошда тамадасыз иш болмагъанды. Быладан тышында да юй тамада, арбаз тамада, тийре тамада, эл тамада, аскер тамада, дагъыда аны кибик кёп болгъандыла. Оноучу, къуллукъчу тамадала Къарачай орусха къошулгъунчу 1828-чи джылгъа дери болмагъандыла. Аланы ишлерин джыл бла тамада толтургъанды. Не ючюн десенг, оноугъа, къуллукъгъа 50 джылдан атламагъан саналмагъанды. Алгъа туугъан кёп джашагъан, кёпню кёргенди, кёпню билгенди дегендиле. Аны ючюн сыйын мийикде тутхандыла. Аны ючюн къарагъандыла аузуна, къартны бурнун сюрт да оноугъа тут деп, аны ючюн айтхандыла. Къартланы сыйлап, оноугъа салып, аланы оноуларына сыйынып джашагъан джангыз биз миллет болмагъанбыз. Къарт деген сёз бурун къайсы миллетде да сый бла джюрюгенди. Ол заманладан къалып, бюгюн да къарт деген сёз бла байламлы кърал оноучу органла кёпдюле. Буруннгу Римде къралны оноуун этген эм баш органны аты Сенат болгъанды. Россияда революциягъа дери правительствону аппаратыны кесини къарауунда тутхан баш сюдню ишин толтуруучу органны аты Сенат болгъанды. Бу сагъатда Америкада оноу этген баш палатаны атына Сенат дейдиле. Сенат латин сёздю. Бизни тилге кёчюрсенг, къарт дейди. Арабда тукъум, эл тамадаланы атларына шыйых дейдиле. Бизни тилге кёчюрсенг, къарт дейди. Орусда эл тамадаланы атларына старшина дегендиле. Бизнича къарт. Алайды да, къарт хайда да акъыллыгъа, билимлиге саналгъанды. Оноугъа да джылы бла тамадаланы аны ючюн сайлагъандыла. 1828-чи джылгъа дери, орусха къошулгъунчу, хар эл, Хурзук, Учкулан, Къарт-Джурт кеслери энчи, кърал эркинликлери бла джашагъандыла. Бир эл бир элге бойсунмагъанды. Патчах Къарачайны алгъандан сора юч элге да бир тамада салгъанды. Аны атына Олий дегендиле. Бийлени бийи деген магъанада. Эл тамадаланы атларына да эл тамада дегенни къоюп, старшина дегендиле. Кърал эркинликлери бла джашагъандыла дегенни былай ангыларгъа керекди. Хар элни джер белгиси болгъанды. Оноуларын кишиге сормай, кеслери этгендиле. Оноу сормагъанлыкъгъа, бир миллетча, бир юйюрча джашагъандыла. Тыш джауладан башларын бирлешип сакълагъандыла. Элчи атлары башха болса да, миллет атлары бир болгъанды. Олий патчахны оноуу бла салыннганды. Эл тамадаланы халкъ кеси сайлагъанды. Юч элге патчах бир тамада салса да, оноуларын элле бурунча кеслери бардыргъандыла. Олийни, керек болса, тёре орнуна чакъырып, даулашны тохтатхандыла. Анга алайда сый бергендиле, ол айтханны этгендиле. Ары дери бола тургъан болумну бузмагъанлай, хар эл кеси оноуу бла джашагъанды. Эки адамны, тийрени ортасы бузулуп, аны джарашдыргъан къыйын болса, Олий болгъунчунга да башха элледен сыйлы адамланы чакъырып, орталарын айыргъан адет болгъанды. Орусха къошулгъанлыкъгъа, ары дери джашагъан адетлери бузулмагъанды. Юй тамаданы джылына къаралмагъанды. Ол юйленип, атасындан айырылып, башха юй болса, ол заманда юй тамадагъа саналгъанды. Алай а атасыны оноуунда джюрюгенди. Атасы эркинлик берсе да, уллу ишледе анга соргъанлай тургъанды. Атасы болмаса, арбаз тамада анга къайгъыргъанлай тургъанды. Арбаз тамаданы джылына кёре айыргъандыла деген былайда тюз да келмейди. Аны киши айырмагъанды чёп атып. Ол джылы себепли тамадагъа саналып къалгъанды. Юй тамада юйню ичине джетген хар керекли оноуну, юй бийчесине джетген ишлени оноуларындан къалгъанланы ол этгенди. юйню азыкъ, кийим, отун бла баджаргъан, мал тутуу, аны джюрютген, хоншуну, джууукъну, тенгни тута билмеклик, аланы къууанчларына, бушууларына джюрюй билмеклик, сабийлерин ариу халиге, иш ишлерге юретген, аланы юйлендирген тамаданы бойнунда болгъанды. Тийресини, элини аллында бедиш алмайын, атын иги айтдырыр ючюн, эм баш иши сабийлерин бек гитчеликден адеплерин, намысларын сакълатыргъа юретип, аланы саулукълу ёсдюрюп, керти адамлыкълары болгъан адамла этип джамагъатха къошханды. Кертиди, бу ишледе юй бийчеси бла бир иннетли болгъанлай, аны болушлугъун ангылагъанлай тургъанды. «Тиширыу эр кишини къанатыды» деген айтыу былайгъа да шагъатлыкъ этеди. Алай болса да, эр киши бла тиширыуну ишде орталары айырылып башха болгъанды. Ала бир-бири ишлерине къатышмагъандыла, сорушхан болмаса. Тиширыуну ишин дженгиллетир, таплыкъ халда бардырырлай этер ючюн эр киши аны керекли затла бла баджаргъанды. Сёзден, урчукъ сап, урчукъ баш, джюн таракъ, баш таракъ, чепкен агъач, тартма агъачла, илкич, дагъыда аны кибик башха затла. Эр киши аз да, кёп да ушхуургъа оноу этмегенди. Этген тёренчиси болса да, ол бек айып болгъанды. Гырджын оноучу деп, аллай эр кишини хыликке этип, бек сындыргъандыла. Къыз сабийни ёсдюрюуде да терен къатышмагъанды. Къызыны кем джерин эсгертирге керек болса, аны анасыны юсю бла билдиргенди. Тамаданы юйдегисинде тапсыз атлап джорукъну бузгъан джашы болса, аны айыбы биринчи атагъа джетгенди. Джорукъну бузгъаннга тюзетир джанындан анга мадар этмеген ата-анагъа джууукъла, хоншула къыйыкъ къарагъандыла. Баласын тюзетирге атасыны къолундан келмесе, джашыны терслигини уллулугъуна кёре къарап, арбазгъа, тукъумгъа, тийреге сюзерге бергенди. Арбаз, тукъум терслиги болгъаннга биринчи кере сюд эте эсе, анга салам бермезге буюрадыла. Терслигине кёре бир талай заманнга дери, сёз ючюн, 30 кюннге дери. Элде джюрюген адетни бузгъаны болса, адам ёлтюрген, тиширыугъа артыкълыкъ этген, урлагъан, аллайгъа эл сюд этгенди. Элни сыйлы адамлары межгитге джыйылып, сюдню анда бардыргъандыла. Хатасына кёре азап салгъандыла. Эм уллу азапха элинден къыстагъанны санагъандыла. Адам ёлтюргенле элде огъай эсенг, Къарачайны ичинден тас болгъандыла. Аллайны атын сагъынмай терк унутхандыла. Джууукъ джетген къызны терилтгенни элден къыстасала, ол бир башха элге барып, анда не санындан, не акъылындан кем бир тиширыуну алып джашап къалгъанды. Юй тамаданы сыйы юйдегисини ичинде бек уллу болгъанды. Анга не азчыкъ да къаршчы джууап этерге болмагъанды, не да айтханын толтурмай къоймагъандыла. Не иш этерик болса да, анга сорулмай этилмегенди. Барлыкъ джерлерин, сёлеширик сёзлерин анга соруп, ол айтханча этгендиле. Тиширыуну затындан къалгъан юйде керекли затланы ансыз не ёнкюч, не хаух кишиге бермегендиле. Юйню тамадасы юйюнде болмаса, джукъ тилерге болмагъанды, тилеселе да, ол бек айып ишге саналгъанды. Юй бийче аллайгъа: «Иеси джокъду, келсе, кесине айтырса», — деп къойгъанды. Атаны олтургъан орну тёрде болгъанды, шиндиги эркин, джумушакъ болгъанды. Ол болмагъан заманда аны орнуна не юй бийчеси, не да сабийлеринден киши олтурмагъанды. Кеси орнун не кесинден тамадагъа, не да сыйлы кёрген адамына, не да къонакъгъа теджегенди. Орнуна олтуруп тургъан заманында аны аллы бла юйдегисинден киши ётмегенди. Юйдегиси аны бла бир тепсиде олтуруп ушхуур ашамагъандыла. Аталарыны къатында сабийле джагъалашып дауур этмегендиле. Былайда айтылгъанны тюз ангыларгъа керекди. Терс ангылап, ата буз къая болуп тургъанды дерге джарарыкъ тюлдю. Ол сабийлери бла татлы ушакъ эте билгенди. Алагъа тюрлю-тюрлю оюнла юретгенди. Аууз бла къобуз согъуп, гитчечиклерин тепсетгенди. Таурухла айтханды. Ала бла эл берген джомакъла айтышханды. Чам, накъырда этип, аланы да юретгенди. Юй тамаданы ким болгъаны кимге да ангылашынады. Аны сыйы кесини юйдегисини ичинде бюгюн да сакъланады. Саулай юйдегиледе тюл эсе да, къарачай юйдегилени кёбюсюнде. Алкъа биз эшитмегенбиз, аталары къарт, къарыусуз болгъанында элтип дом инвалидов, дом престарелыхха бергенлени. Аллахха шукур, ол къарачай миллетни насыбыды. Былайда кёзюбюз кёрген юлгю келтирирге тыйыншлыгъа санайбыз. 15-16 джыл мындан алгъа бир элде джыйылыу болуп, анда хар ким эртдеден таныгъан оруслу келеди. Къарачай джашла аны сыйына тепси къурадыла. «Шофёрунг тепсиге келирге унамайды, ач тюлме дейди», — деп, жашланы бири къонакъгъа билдирди. «Ол мени жашымды, мен болгъан, ашагъан, ичген тепсиге ол келлик тюлдю», — деди оруслу. Айтыргъа, атасы келсин демеди, жаш да унамады. Биз тепсиден турургъа, жаш къайдан эсе да чыгъып къалды. Сора кийим такъгъычдан атасыны пальтосун алып, адетдеча атасыны юсюне кийдирди. Бизни эсли адамыбыз жаш адамны ишленмеклигине къууана, къонакъгъа бюсюреу этди. «Жашынгы тамам ишленмекликге юретгенсе, кесинги ишленнген ариу халинги анга алдыргъанса, сау бол, бу жашынгдан да, башха сабийлерингден да къууаннганлай узакъ ёмюрюн жаша», — деп. «Махтау сёзюнг ючюн сау бол, алай а жашны ишленмекликге юретгенде мени къыйыным жокъду. Махтау мени къарачай хоншуларыма болсун, жаш да, мен да аладан юреннгенбиз тау адетлеге. Менде не иги зат бар эсе да, ол къарачайлыладан жукъгъанды», — деп, къарачай миллетге уллу сый берген эди къонакъ. Бу юлгюню келтиргенибиз аны ючюндю, алкъын иги, ашхы адамларыбыз таркъаймагъандыла. Кеслеринича миллетлерини атын да игиге айтдырадыла. Сау болсунла бизни аллай адамларыбыз. Язда, жайда сакълайма тауларымы да, кёкчюл ашхамларын да, тангларын да. Шуёхум кюндюз кёллендирирле жолузла, кече уа сени ашырлыкъдыла жулдузла. Кел, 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 тауланы кёр. Жерими жазы, жайы да чорха тауушлу. Жолунга тюшер кенг ауаласы тау къушну. Кыртыкны чыгъын кюн жылтыратхан кезиуде, жукъу турланы кёрюрсе тауну кёзюнде. Чакъырама, сакълайма тауларымы да, кюзлю ашхамларын да, тангларын да. Элтек тирбикни жыйгъанда тюйдереллиле, салкъын тёбенги да эшитилир эриде. Кел, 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 сакълайды эл. Жерими кюзю бишген чапталла тюрсюнлю. Къууанч жарытыр сени кюнюнгю, тюшюнгю. Бирге къарарбыз элимде баргъан тойлагъа, алгъыш этербиз чагъырдан мюйюз толгъанда. Чакъырама, сакълайма тауларымы да, къышны ашхамларын да, тангларын да. Бетинги сыларла Минги тауну желлери, билесе жюрек жылыуну сууукъ женгмегин. Кел, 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 урса да жел, жерими къышы ушайды сейир жомакъгъа. Акъ кёгюрчюнле къаялада къар жумакъла. Санарма санга мен жигитлени атларын, айтырма санга таурухларын да нартланы. Санарма санга мен жигитлени атларын, айтырма санга таурухларын да нартланы. Кел, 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 тауланы кёр. Кел, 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 сакълайды. Радио бериуюбюзню бардырабыз. Къарачайда, Малкъарда да бурундан бери темирге уста адамла болуп келгендиле. Алагъа кесигиз билгенден гюрбеджи дейдиле. Биз бюгюн хапар айтыргъа излеген адамыбыз малкъар къарнашыбыз Бачиланы Хамзатны юсюнденди. Ол гюрбеджисин 1991 жылны аягъында инфляцияны кёзюуюнде кеси къолу бла ишлегенди. Кесине керти хайыр тюшюрюп, 1996 жыл башлагъанды. Хамзатны гюрбечиси бек уллуду, ариу ташладан къаланнганды, эмен терекден уллу эшиклери барды. Былай киргенлей сол джанында уллу ток бла ишлеген чёгючю, аны ызындан къарт патчах тоханасында чёкгенча уллу тёш сюреледи. Мюйюшде да эм сыйлы зат кёрюк барды. Гюрбеджисине Хамзат таш кёмюрню Чегем ауушдан кеси келтиреди, бурундача темир таякъ, кюрек бла къазып. Арлагъында Хамзатны солуу бёлмеси барды. Анда олтуруп этерик затларын сурат этип къагъытха тюшюреди. Бачий улу хаманда кесин кёчгюнчюлюк сынагъан малкъар халкъны уланына санайды. Ол бюгюлсе да сынмайды, джуртундан кетсе да къайтып келеди. Хамзатны атасы Тайип хапар айтыучан эди джашына. Къыргъызияда кёчгюнчюлюк салгъан къыйынлашыулагъа да къарамай, ата джуртларына ушаш таулу джерлени излеп, алайда орналгъандыла. Алай болса да, Кавказда ёсген чынар, нарат тереклени орнуна фисташка бла къоз терекле ёсе эдиле. Хамзатны атасы не ишге да уста, чемер къоллу болгъанды. Бюгюн джашагъан юйлерини биринчи этажын да ташдан кеси къолу бла къалагъан эди. Ол юй орунну къарт атасы 1922 джыл эки ёгюз берип алгъан эди. Азиядан къайтып келгенлеринден сора да кеслерини юйлерине келген эдиле. Хамзатны атасы Тайип Белореченский чегет мюлкде гюрбеджи болуп ишлегенди. Бош заманында бычакъла этгенди. Ма аны кёрюп болур, Хамзатны да ол ишни джюреги бла алгъаны. Бюгюнлюкде Хамзат керти усталаны бириди. Ары дери уа биринчи тенглери бла темирден омакъ затла этип башлагъан эдиле. Алай а ол ишни джюрегинг бла эталмайса, темирни билалмайса, дей эди Бачий улу. 1990 джыллада Хамзат телевизорда 50 джыл болгъан Эресейни эски шахарларыны бири Суздальда Басов Вячеслав деп бир темирчини къатыланнган темирни бишире тургъанын кёрюп, кесине тынгы тапмай башлайды. Бир бёлек заман ётгенден сора аны тенглери андан ол этген бир бычакъны келтиредиле. «Ол бычакъны къолума алгъанымда тынгым бузулду», — дейди Хамзат. Тенглерине «Мени анга элтигиз» деп тилейди. Алай а ол тилегин къабыл этмейдиле. Ол иш болмагъанында кеси ачха джыйып Суздальгъа барады. «Биринчи барып тюбегенимде, ол мени бла сёлеширге да турсунмай, къайсы да келип эрикдирип бошадыла», — деген эди. Сора алайда Хамзат кечмеклик тилейди. «Мен узакъдан келгенме, мен малкъарлыма», — дегенимде, оруслуну бети джумушап, ышаргъан да этген эди, дейди. Ол алгъаракъда Малкъарда къонакъбайлыкъда болуп, миллетни адамлыгъын джаратып кетгенди. «Андан сора керти къынында къаманы саугъа этгенимде, бек къууанып, „Сен биринчисе, ма деп келген, къалгъанла уа бер деп келедиле“, — деген эди оруслу». Алайда ол хазыр темир джоппудан къама этип, Хамзатха узатады саугъагъа. Сора Бачий улу: «Мен сени тонаргъа келмегенме, сени къалай ишлегенинге къараргъа келгенме», — дейди. «Къатынгда сирелип, къалай ишлегенинге къараргъа эркинлик берсенг, аузуму ачып, бир соруу да сорлукъ тюлме», — дейди. Алайда орус темирчи Хамзатха эркинлик береди. 4 кюнню биргесине туруп, къалай ишлегенине къарап, юренип турады. Тёртюнчю кюн къатыланнган темир джоппуну къалай биширгенин кёргенинде, ызына кесини гюрбеджисине къайтыргъа ашыгъады. Темир джоппу дегенибиз, анга хар тюрлю темирни 11 тюрлюсю къошулады. Аны къатыласанг, аны саны 33-ге джетеди. Артдан биширип, бычакъны джитисин этип башласанг, аны къаты 400-500-ге дери да барады. Не къадар кёп болса, ол къадар бычакъны темири кючлю болады, дейди Бачий улу. Ол айтхандан бир затны этсенг, хар кюн сайын джангы зат къошуп бараса. Алгъын Хамзат къамаланы этерге бек сюе эди. Талай ёмюрню ичинде къаманы сыфаты тюрленмегенди, анга джукъ джангы зат къошаллыкъ тюлсе, къошама десенг да, ол къама боллукъ тюлдю. Бычакъны этген заманда уа анга кесинги затынгы сюйгенингча къошаса. Хар джангы ишде джангы затла тууадыла. «Сен темирни сынамайса, кесинги сынайса», — дейди Хамзат. Ол бир затны этсе, аны экинчи кере этмейди. Ол бычакъла, балтала этгени тохтамагъанды, аны ашхы мураты барды. Къарачай-малкъар аскерчини башдан аякъ кийимин, кюбесин, сауутун этерге излейди. Бу сагъатда аны этерге бошлукъ тапмайды, темирден тюрлю-тюрлю затла этерге заказла кёп боладыла. Аны ючюн «Къыйыныгъызны нек кетересиз, ол хайыр келтирмейди» деген соруугъа Хамзат былай джууап этеди: «Хурджунуму къалай толтурайым деп сагъыш этсенг, миллетинг тас боллукъду. Малкъар халкъны кёчюрген сагъатда кёп адам ёлгенди, тарих байлыгъыбыз тас болгъанды, урланнганды. Ол себепден бир кесек зат этсенг, аны къайтарыргъа, ол бек игиди». Бачий улу бычакъларына, этген сауутларына сюлесинни башыны суратын салады. Бурун заманда Къарачайда, Малкъарда да аллай айтыу болгъанды: адамгъа джан алыучу сюлесинни сыфатында келгенди. Аджалны да, бычакъны да бир-бирине ушагъанлары барды, экиси да джанны аладыла. Белгилисича, Хамзатча Эресейде къуру алты уста гюрбеджи барды. Алай а ол анга эс бёлмейди, сюйген иши бла кюрешеди, кесин эм насыплыгъа санайды. Аллах Хамзатны этген муратларын берсин. Бизни жолгъа чакъырады жарыкъ байрагъыбыз, жай тангыча жарытады балкъар байрагъыбыз. Кёк чегетледен ётербиз таныкълы чакъладан, эртден ахшы болсун дербиз бийик ныхытладан. Жолда тынгылай барырбыз къанатлы жырлагъа, къаячылача къарарбыз бийик акъ тауладан. Кёк чегетледен ётербиз таныкълы чакъладан, эртден ахшы болсун дербиз бийик ныхытладан. Кече къонакъда къаларбыз къалауур къошлада, неда чатырла салырбыз желли ауушлада. Кёк чегетледен ётербиз таныкълы чакъладан, эртден ахшы болсун дербиз бийик ныхытладан. Бизни жолгъа чакъырады жарыкъ байрагъыбыз, жай тангыча жарытады балкъар байрагъыбыз. Кёк чегетледен ётербиз таныкълы чакъладан, эртден ахшы болсун дербиз бийик ныхытладан. Кёк чегетледен ётербиз таныкълы чакъладан, эртден ахшы болсун дербиз бийик ныхытладан. Кёк чегетледен ётербиз таныкълы чакъладан, эртден ахшы болсун дербиз бийик ныхытладан. Багъалы радиогъа тынгылаучу жолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Жанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.